Oh, moi si castiaus custa puntada de Corrias de Fogu, poita oi nc'est custa picioca, mi est giai giai po incumentzai, nc'est custa picioca chi si zerriat Claudia Pibiri e chi fait totu cosa de bestiris togus, no, a cosa u' paghededdu sarda, però In stile modernu. Fintzas modernu, eju eja. Ci stichit calincuna cosa de sardu in mesu de sa. Eh eh, infati deu Pibiri ddi apu nau, beh, una chi si zerriat Pibiri, pibiruda e duncas no podiat certu che fai cosa bella de de pibiri, no, nosu feminas si praxit a essiri, deu seu pibiruda, tui ses pibiruda? No, ddu biu ca ses a cannaca, ses benida a m'abisitai a cannaca. Ah, ma deu castia su pibiri cosa mia, s'avanicu, a mimi, ndi tengiu a su mancu seti otu, non mi nd'as arregallau mai mancu unu. Dai, immoi dd'apu a fai. Deu ndi tengiu medas, poita ca segundu mei funt una cosa propriu, a parti eleganti, bella, e ndi tengiu de dogna colori a segunda de cumenti seu bestida. Su stillidu. Eju. E custa ita fait, custa picioca? Custa picioca cosit o comunque tallat, no anzi. Est stilista sceti o est sarta puru? Ne, custu immoi ddu scobereus, si dd'at immoi dd'at a nai. Chi issa cosit puru? Eh, immoi dd'eus a Una cosa est a disegnai, una cosa est a cosiri puru. Certu, certu, oh, si is ideas funt, immoi dd'eus a iscoberri poita Ivixeddu dd'at a specullitai beni. Dd'at a domandai totu. Certu. Cancu bistiri dd'at a fai biri puru? E certu, at a portai cancuna fotografia, immoi ddus bieus. E ma tanti tui dda connoscis? No, deu no, dda mi nd'at chistionau Ivo, poita mi nd'at chistionau beni, però deu puru seu crosidadosa de biri, poita a mimi custas cosas mi mi praxint. Mi dd'as nau prima ca iu castiau su chi fadiat aici. Ma immoi si ddu fait biri issa. Totu cosa in sardu, nareus, o no? Certu, certu. Cosa moderna e poi ci stichit cancuna cosa. Ci stichit cosa sarda, ma immoi si ddu fait a biri issa e poi tenit sa pagina in Instagram e ti dda podis castiai. Ah, eia, dda castiaus. Toca toca. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Salude a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po arrexonai de su mundu de oi in sardu. Seus in direta in su canali setantanoi de su digitali terrestri, Facebook, YouTube e finas WhatsApp. Ddu est su numereddu ingunis in basciu po si mandai messàgius e cumplimentus, tanti crìtica non ndi ligeus. Dònnia cida depeus arrexonai de un'argomentu de importu mannu e custa cida puru, sa de binti, s'ùrtima puntada de custa stagioni, arrexonaus de moda cun Claudia Pibiri. Ciao Ivo, Saludi, saludi. Saludi. Cumenti stais? Stau beni, stau beni. Stau beni. Pibiruda ses? Aici parit. Tu invece biu ca tenis. Eh, deu apu afrontau unu scualu in su Poetu a corpus de conca, immoi est in sa pingiada a Tancheddus, coendi. Giustu. Comenti stais? Emotzionada ses? Si, meda, meda. Giustu. Seu preocupada. Giustu, tocat a essi sempri emotzionaus, allutus. Non podeus andai in sa televisioni dromius, sganius, tocat a essi pagu pagu emotzionaus sempri. Ascurta a mei Claudia, po is pagus chi non ti connoscint in Sardigna, deu gei ti connosciu, ma po is pagus, ti iast a depi presentai pagu pagu. Bidda, sa scola chi tenis, s'edadi chi scovias, Disìgius, pentzamentus, ideas po su tempus benidori, Ah, totu, propriu... totu, tocat a t'intendi. Allora, intanti s'edadi corantacincu. Ah, scovias, non ses de certu, cuddas. no, no. Sa bidda est immoi de adotzioni de una pariga 'e annus de Dolianova, quindi seu in sa Trexenta. Di adotzioni. Giustu. E di origini? De Sant'Andria Frius. Sant'Andria Frius. Quindi de su Gerrei seus spostaus. Oh. Po traballu, po amori, po Po traballu, poita traballendi in sa scola primaria. Ah, tui ses maista 'e scola. Esatto. E quindi mi seu spostada in Dolianova po una questioni de praticidadi, de comodidadi. Ma ita as studiau po fai sa maista 'e scola? Apu studiau, tengu sa su diploma chi mi abilitat a s'insegnamentu, poi apu fatu totu unu percorsu chi non nc'intrat meda cun sa scola, poita apu cambiau, apu studiau in Casteddu psicologia del lavoro. Insaras seus collegas. E poi seu andada. Ma ddu sciiast ca seu no. psicologo del lavoro deu puru? No. Diaderus? Ellus. Regolarmente abilitato alla professione. Esamini de stadu, totu, tirociniu. Oh, non ddu sciiast no, diaderus? No, diaderus. Non ddu nau mai. Eppuru, eh, cioè. E poi, poit essi, e poi seu andada in Milano in Bicocca a fai sa specializzazione in psicologia clinica. Mi praxit custa cosa chi nant in Bicocca, un'atra amiga mia puru narat, seu traballendi in Bicocca. Boh. Est sbagliau sa. Non ddu sciu, però mi sonat stranu, mi fait arriri. Però si si narat aici, Eh, non ddu sciu, ddu sciu, però m'at sempri fatu arriri custa cosa, in Bicocca. Si. E poi? E poi est nasciu, immoi seu. Ma immoi ses traballendi in Patiolla, sa scola de Patiolla? Sì, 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 sì. Ita gradu de scola est? Est primaria. Primaria ita 'olit nai, elementari. Elementari. Ah. Duncas tui Chi ses naras maista. elementari immoi non si podit nai, si depit nai primaria. Lassaddus inchietai, si ndi segant s'arrogu. Duncas tui ses maista Claudia. Eia. Aici ti nant. Propriu de aici. Poi fillus, coiadas, fillus totu ddus dus, sciri Claudia. cioè propriu Ita ti creis? Momentu gossip. Pensau ca fiat una cosa prus. Tengu dus fillus, Camilla e Edoardo, certo, mi funt castiendi fortzis. Saludaddus, Edoardo e? Camilla, tenint otu e dexi annus. Cantu? Otu e dexi. Banda beni. No apu cumprendiu. Nudda, apu nau, banda beni. Femus saludendi a fillus tuus. E immoi seu in custu frangenti de de sa moda. E difatis deu ti apu tzerriau aposta poita non ndi cumprendu nudda. Gei si bit puru de sa camisa. De sa camisa ca però m'as 'onau un'ispiratzioni po sa prossima colletzioni, tema floreali. In particolari apu a fai, sì, sa vegetazioni de sa macchia mediterranea. Bellu sa aici, nostra, bella. quindi in calincunu modu ti dda intitulu. Camisa cantanti poniddi a Camisa sa cantanti, ma collezioni. est s'ùrtima puntada, ses andendi in vacanza. Paglietta, Est giustu compre, est diaici. giustu. Ih, aspetta ca s'ant mandau unu messaggiu chi est unu romanzu, totu in italianu mi tocat a ddu tradusi. Allora. Apu connotu a Claudia in sa prematzioni de Sanremo Ah. e nd'eus a chistionai. A prus di essi una femina bella meda, ih ti 'olit beni custu, est una femina simpatica cun valoris, giustu? At a caminai meda e at a fai tretu in su mundu 'e sa moda. Ivan, gràtzias, tenis arrexoni, tenis arrexoni, tenis arrexoni, giustu, Dd'apu giustu. connotu sa dì Chini est custu Dd'apu Ivan? connotu sa dì de sa premiatzioni a Sanremo, e issu fait, est un'artista, est unu cantanti. Cantanti. E quindi de professioni est unu maistu de tennis. Oh. E quindi dd'apu connotu in cussu contestu e. Ma camisa aici si ndi ponit? Fiat unu pagheddu prus seriosu sa diri. Eh, ddu biu Ivan, aia, propriu in sa camisa, nci as imbruchinau in sa camisa. Ascurta, cumentzeus su tretu de sa moda, immoi lassaus sa scola, cumenti t'est nascia custa idea? Ma tui tenis formatzioni puru de custa cosa o est autodidatta? Custa idea, mo torru a ripeti cussu chi, sa forma chi no ti praxit, in bicocca. In bicocca. Custa custa passioni est nascia. A mei mi fait arriri, non ddu sciu poita, ap'essi strollicu deu. No, però si narat propriu diaici, tui chi andas inguni intendis, propriu si narat in bicocca. In bicocca, t'agatint, andat beni. Non si podit discuti. A postu diaici. In sa durante una letzioni de storia de psicologia de sociali e psicologia de sa moda si discutiat sa docenti s'at fatu una bellissima letzioni, po mei est stetia bellissima, propriu de cumenti s'abbigliamentu influenzat is etichetas chi nosu 'onaus a is atrus e fintzas sa cognizioni e su modu de si comportai. M'at apassionau meda e poi in cussu periodu fiu intendiu meda sa nostalgia de 'omu e fiu incumentzendi a disegnai capotus cun su in velludu in particolari Ma propriu 'ollu nai, ma cumenti as imparau a disegnai? E immoi ti ddu nau, immoi ti ddu contu. E quindi Tengu pressi, apu tenis arrexoni. Sì. A bellu, a bellu. E quindi apu incumentzau, apu pentzau de castiai in is cursus de s'Academia de Moda, cali fiant is testus chi usant po, chi imperant po studiai, mi ddus scomprau e studiau deu puru. Poita fiast apassionada Poita mi praxiat meda, no podiu lassai, apu tentu fintzas cussu pentzamentu, ma no dd'apu sighiu, fiu puru pentzendi de cambiai facoltadi, però apu nau, no, immoi, cioè, mi praxiat puru su chi fiu fendi, ddu 'oliu portai, concludi e quindi. E apu iniziau a studiai, a mi formai, mi seu comprada poi una macchina 'e cosiri e sbaglia oi sbaglia crasi, prova, impara e sighi e mi cosiu calincuna cosa po mei. Custu dd'oliat sciri Antonella, ses bona a cosiri puru tui, berus? Si, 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 E custu as imparau de mama, a sola? No, apu imparau a sola, mama dd'apu capitau ca dd'apu bia candu fiu pitica cosendi calincuna cosa, ma funt propriu Ti praxiat sa moda, custa cosa? Non particolarmenti, no. Mi praxiat sa moda est una cosa secondaria segundu me, cioè benit de po cumenti dda bivu deu benit, nascit de un'aspetu culturali, de un'aspetu sociali. Interessanti, custa cosa mi interessat meda. E quindi no fiat propriu sa moda in sé, propriu su sensu de creai calincuna cosa chi ti rapresentat. Candu fiu infati a Milano, poita apu incumentzau, poita intendiu meda sa sa nostalgia de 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 domu e quindi apu imperau su velludu ca est su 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 materiali prus simbolicu de de sa nostra traditzioni tessili e dd'apu imperau po fai capotus, su capotu poi a livellu simbolicu est cioè indicat sa protetzioni candu ses fora de 'omu atesu de 'omu e quindi apu incumentzau diaici. E custu marcu, su sangunau tuu, Pibiri, ti ddu sbagliant, berus, poita non ci as postu s'acentu, brava. Ogni 'orta poita mi dd'as fatu notai tui e funt cussas picoletzas ca invece faint sa diferentza, mi tzerriant sempri Pibiri foras de sa Sardegna e innoi ddu, cioè. Tocat a ci ponni s'acentu in sa primu i. E mo bireus chi si podit fai. Fait a curregi. No ddu sciu, depu depu pregontai a Vanessa, ca est sa sa professionista chi m'at fatu sa grafica. Su marchiu, si, ca tra l'altro no est no est sadra, propriu a conferma de. Dda saludaus? Ciao Vanessa. Barni. Barni, saludi, brava, est bellu meda su cumenti ti dd'at fatu su marcu. Dd'ais studiau impari? Si, dd'eus studiau impari, dd'apu ovviamenti nau sa s'idea chi teniu, 'olia una cosa essenziali ma cun d'unu elementu carateristicu, infati Est totu frorigiau però. Cussu ghirigoru chi bis in sa lettera P est unu richiamu a su brocau, ca est. Oh, difatis. Semplicementi. Cali est su fundamentu de custu de custu progetu? Ma est unu progetu artisticu o imprenditoriali? Nascit cumenti, in realtadi nascit cumenti una una forma de crescita mia, un'espressioni artistica mia, però immoi ddu seu ddu seu studiendi in forma imprenditoriali poita pighendi propriu cussa cussa diretzioni, quindi seu cun is professionistas birendi de de ddi 'onai custa impostatzioni e procedi. E custu est cantu. Ascurta, e cali est su fundamentu de custu de custu progetu? S'identidadi, oberri s'identidadi, lassai s'identidadi, torrai a s'identidadi, a ci stesiai? S'identidadi est sempri presenti, no si lassat e no si lassat e si pigat. Nc'est, est Deu imperu is tessutus, s'arroba de sa traditzioni. Scusa Claudia ma s'ant mandau unu romanzu in duas partis e e no ddu sciu, est in italianu ddu depu tradusi, apu pretziau a Claudia in sa simplicidadi cosa sua, in s'originalidadi, in sa passioni manna chi ponit in su traballu suu. Oh, dd'apu propostu de traballai unu progetu acapiau a Miss Italia Sardegna, Marcella. fendi unu bistiri, anzi fendi su bistiri ufitziali. E oi dd'ollu nai de manera ufitziali, at essi Claudia Pibiri a fai s'abitu ufitziali de Miss Italia Sardegna duemilaebintises. Ddu scopru deu, cioè, deu no apu nau nudda. Piticu su scoop. Custa est Marcella Piano ca saludu meda. Aspetta che sighendi ca at iscritu i fratelli Karamazov. Duncas s'abito o su bistiri dd'eus a presentai in anteprima in sa finali regionali de Miss Italia Sardegna in su mesi austu in Piazza Eleonora di Aristanis, giustu, giustu. E duncas at essi un'opera, unu traballu chi at a rapresentai s'elegantzia, giustu, su talentu e sa creatividadi de sa terra nosta, giustu, giustu. A Claudia is augurius prus bellus, insoma, de ddi andai totu beni, eccetera eccetera, e gratzias po essi acetau custu traballu. Marcella Piano, teniast arrexoni, esclusivista regionale Miss Italia. Marcella Piano, brava, tropu longa però, Marcella, un pagheddu longa. Eh, Grazie Marcella. De Marcella teneus sta stessa, seus in sa stessa linea d'onda, sa propria oh, linea d'onda, oh. linea de, de ah, seus meda afinis in sa de visioni conca, de su ideas, traballu, visionis. sì, sa precisioni, sa seriedadi, insomma. Eh, Sì, est nascia custa collaboratzioni, seus Su scoop s'at fatu, brava. Eh, sì. S'urtima puntata, o no ddu sciiast mancu tui? No, ddu sciriu, ma infatti fiat una cosa in in elaboratzioni. Duncas, quindi gratzie Marcella, dda saludu un'atra 'orta. Ehi, ti femu narendi. E festus nendi. S'identidadi, dda lassas, dda mollas, dda cambias, dda aguantu dda sempri, stirongias. Dda stirongiu, certu, ma in unu sensu positivu, poita imperu propriu sa roba de sa nostra traditzioni, su velludu, su brocau, insoma. E ddus fatzu dialogai cun atru, cun atras culturas, tessutus e traditzionis de atras latitudinis, propriu a sa ricerca de custu concetu de bellesa universali, ca no 'olit nai però omologatzioni, a su contrariu, cioè est Spiegamiddu beni custa cosa eh, poita chi chi unu narat universali pentzat ca ca abruxaus su locali, pigaus su globali e e invece s'idea tua cumenti est? No, s'idea mia est ca de s'incontru tra su locali e totu is atras latitudinis nascit una forma de bellesa noa che no iat essi mai nascia chi nosu no estus fatu custu incontru Ca in custa forma noa de bellesa ogni ogna parti mantenit sa propria identidadi, sa propria autenticidadi, no est chi s'annullat po po imprassai s'atru e quindi nc'est custu incontru, ma custu nascit, deu infati in su marchiu miu apu sintetizau in sa frasi l'anima della Sardegna il respiro cosmopolita, mm -hmm. in italianu. Eh beh, aici est, ormai est depositau. Poita, poita a parti su, su fatori identitariu, ma nosu scideus benissimu ca sa terra nostra est stetia propriu ogetu de de dominius continuus e ogna populu, ogna civiltadi che benniat si A s'agatai. A s'agatai, si fai visita. Nareus Prus o aici. meno, prus o meno, Prus o esattu. mancu. Prus o meno 'ofia, at oltre a esercitai unu Oh, ma is amigus tuus però scrint romanzus, Claudia. Obiu spaciai su concetu. Sighi, sighi, a goa ligeus su contatu. Ligeus. Quindi dogna civiltadi che benniat a che nosu at fatu no sceti unu, cussu chi naraus esercizio di potere, ma at puru portau traditzionis, culturas. Calincuna cosa bona, e nosu in totu su malu. Quindi nosu seus, sa nostra identidadi non est unu monolite, ma est unu mosaicu de identidadis, po cussu deu nau ca est intrinsecamenti cosmopolita. Che poi cussa frasi bellissima che erroneamenti benit atribuia ogna tanti a Grazia Deledda, su nostru premiu Nobel, ma no est sua, ca narat cussa ca mi praxit meda, est propriu sa guida mia ca narat, bravissimu, narat siamo cartaginesi, fenici, punici, bizantini. E de chini est? No est sa sua? Non est de Grazia Deledda, no si scit beni a chi siat atribuia, però deu dda dda ritengu, a parti ca est meravigliosa propriu diaici, E quindi de custu, propriu po custu ca deu apu. Tui paris unu pagheddu Cleopatra. Vabbè, ses, ses acanta a Dd'apu comprau s'atra diri su libru de Cleopatra. Ah no, poita libru puru at iscritu. Ah, boh. A scrafeddu dd'at iscritu. Ddu ligeus custu romanzu, custu est Memorie dal sottosuolo, s'atru fiat de Fratelli no? Saludi, custa est Rossella Caldiera de Milano, tui puru Rossella gratzias ma ses longa, duncas connosciu beni meda a Claudia Apu tentu s'onori de mi bistiri cun is cun is bistiris suus. Mancai no sia sarda, apretziu meda s'atobiu storicu giustu tra sa bistimenta e sa traditzioni e sa contemporaneidadi, su mundu de oi, giustu. Seu innamorada de Claudia, pentza tui, de s'elegantzia, sa professionalidadi e creatividadi. Rossella Calliero, gratzias, gratzias. Prus crutza, sa prossima 'orta sintesi. Funt totus cumenti a mimmi. Dono della sintesi pagu, dono della sintesi, ma custu di essi biviu foras, mancai de castiai di atesu sa Sardigna t'at agiudau mancai. Est propriu cussu, cumenti, est propriu cussu su su momentu in cui nc'est stetiu ca at fatu nasci totu, poita candu, finzas a candu seus immergius in d'una cultura, cumenti su pisci in s'acua, finzas a candu non ndi essit a foras no no bidi, no cumprendit s'importanza. Bella custa metafora. Sì, ma cumenti s'opera d'arte, cioè ti depis Ma unu scualu fiat, poita nd'apu motu unu sa cida passada a corpus de conca. No, custu fiat unu pisci tranquillu. Tranquillu. E propriu sa distanza, su fatu de m'essi insoma de essi andada foras de sa de sa Sardegna apu incumentzau, deu candu fiu innoi. Beh, erroneamenti, però considerau u' pagheddu semplicementi folclori totu custu bistimentas, s'abitu traditzionali, is traditzionis, no dd'apu no apu mai cumprendiu su valori reali fintzas a candu no seu andada foras, apu intendiu sa nostalgia, dd'apu castiau de atesu, deu mi collegau sempri Ma est tipicu, eh, no ses tui sceti, Sì, sì, e intzandus ingui apu cumprendiu diaderus sa sa portada de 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 totu su patrimoniu immateriali e materiali chi teneus in sa nostra traditzioni e ingui apu decidiu de ddu pigai, de ddu utilizai po po mi intendi prus acanta a 'omu, po teniu propriu su bisongiu de de mi intendi acanta a sa mia cultura. Ma duncas s'ispiratzioni de basi est propriu su bestiri sardu, su costumini chi ddi 'ollaus nai, o no? Movis de cussu? Una parti sì, in parti cussu, ma prus ancora m'ant propriu est partiu totu propriu da s'aspetu de s'aspetu culturali, de is traditzionis, de su modu de traballai de traballai is tessutus, de is ricamus, ca funt, imoi deu seu connoscendi sa figura no de sa femina antiga, is nonnas chi totu innoi connosceus totu ca faint ancora custus traballus a manu, in particolari in s'entroterra e e seu apretzendi. Romanziera. Ah, custa est Daniela. Daniela Nieddu, gràtzias longa tui puru. E in italianu, cumplimentus de coru po su talentu straordinàriu. Bistiris tuus funt ùnicus. Custu est berus, eh? Valorizant sa traditzioni sarda cun elegàntzia, cambiendidda in creatzionis modernas, rafinadas, inconfondibili, non fait a ddas cunfundi. Daniela Nieddu. Est un'antra sadra disterrada, issa traballat in Mediaset o in varia in varia produtzionis e bivit, est de base a Milano. Eia eia. Ma immoi chistionendi de traballu, cumenti traballas? Cioè ti benit un'idea, bisi una cosa, ti dd'assentas in una punta 'e billettu, ddui torras, dda lassas pasiai, cumenti Allora, candu mi est su benit in processu conca, creativu? candu mi benit in conca, pigu e scriu, prima cosa. Scrisi pinna e paperi o telefunu? Pinna e paperi, pinna e paperi chi no seu in domu no ddu portu, poita a bortas mi capitat de essi in foras, E cussa in candu giru. arribat, arribat, E intzandus depu scriri in su s'ispiratzioni telefunu. non ndi castiat orariu. Ci, esattu, ci castia, quindi utilizzaus su chi, strumentus chi teneus. Giustu. E solitamenti s'ispiratzioni partit da de de una letura chi fatzu, de unu studiu, de in partico deu amu meda mi praxit meda sa letteratura e meda de is bistiris ca deu ca disegnu e poi realizu benint da nascint da figuras in particolari feminilis ca apretzu meda, ti potzu nai Eleonora d'Arborea, ti potzu nai una stessa, una propria Grazia Grazia Deledda, Deledda, deu nau. propriu est in cima a totus. Ah no. Ma Maria non Lai. sceti is atras, Maria Lai est Michela Murgia. meravigliosa, Genti teneus, ndi teneus, esatto, ndi teneus diaderus medas e quindi circu de portai custus carateristicas, is tratus chi apretzu chi chi mi praxint in custas figuras e ddu cercu de circu de ddus tradusi in un'estetica, de ddi 'onai una forma atraversu s'arroba, is tessutus e su Cali funt design. is tessutus, is pannus? Velludu dd'at nau. Velludu est. No, brava gei est brava, e certu. Giai ca andat aici all'estero puru, nai ca gei est brava. Eh, a mimmi sa genti chi tenit fantasia mi praxit, bisi, mi ndi seu scarescia Mi ndi seu scarescia de ti fai biri, e dd'iat essi fatu biri a issu puru, poita cun mamma, candu s'est coiau unu de is fradis mius, sigumenti nonna mia tessiat, e iat fatu totu, iat tessiu u' arrogu de bellu mannu po ndi fai una giaca e dd'iat tessiu propriu a fini a fini a fini a fini de là cun totu is cuaddeddus sardus e poita ca 'oliat fai una giaca po mama, però no dd'iant tallada ne cosida e duncas a domu fut abarrada custu custu ancoddeddu de cosa tessia. Mama, candu s'est coiau fradi miu, dd'eus pigau dus ancodeddus, duas duas fias de cuaddeddus e m'apu fatu u' bellu gropeteddu e una cintura e cussa deu custa cinta Mi dda pòngiu candu depu fai cosa toga meda e totus si creiat ca fut de u' stilista famosu famosu invece dd'iaus pensau deu cun mama. Nci 'olit pagu puru a essi stilista. Gei est bellu però. Chi poi scit anca andai est prus bellu puru. Custa picioca est brava però, a mimmi custas cosas, poita certu mi praxint fintzas is traballus cussus prus traditzionalis, eus a nai, no, is sciallus arricamaus, connosceus fintzas. Ah, cumenti is chi fait Paola Mendi. Funt bellus meda. E mi praxit puru candu però bis nc'at u' paghededdu de fantasia e feus. Issa at incarrerau fadendu is sciallus E immoi fadendu bistiri puru. Eh, bisi, bisi. Beh, poita poi candu una incumentzat una cosa, s'atra ti 'enit sa fantasia e. Mancai calincunu 'orta s'incontrant puru cun Ah, podit essi, mancai si connoscint puru. Toca ca dd'acabaus de ascurtai. Dai, dai, lassadda ndi fatza biri calincunu. Su sciallu dd'iast a depi fai, o no? O giai fatu dd'as? Ci seu studiendi, ddu seu studiendi poita dd'apu scrobetu de pagu e est una Ndi teneus bellus, eh? Innoi, si, in Totus Sardegna arricamaus, teneus totu una calincuna cosa de meravigliosu. Una ricchesa manna. Est una ricchesa, diaderus, apu biu artigianas ca faint traballus spettacolaris, a mano, rigorosamenti. E telàrgiu, e tela, esatto, e diaderus aici. Ascurta, estetica ma finas etica. Prima, Bellu, eh? Ti praxit su giogu de Meda, ah, prima etica e dopo estetica. C'est mestieri puru però, eh. Eh, ddu sciu, beh, oh. eh, prima etica e eh. dopo, e dopo su estetica. Eh, ogna bistiri, eh, prima de essi disegnau, costruiu, pentzau, est propriu immaginau in funtzioni de de su rispetu de s'ambienti, deu apu, seu disegnendi, apu realizau meda abitus modularis. Oh, e innoi bolemu arribari, arribai, poita dd'apu ligiu, bistiri modularis. Ita 'olit nai? Ita stoccare balla 'olit nai? 'Olit nai ca tui pigas, moi pigaus s'esempiu de su capotu, pigas unu capotu, Moi ch'est friscura, Moi ch'est capoteddu, friscura, ci stat bellu beni. bellu, arrechedit. Pigaus su capotu, e poita est su prus iconicu, naraus aici, Ti praxit custu fueddu? A mei no. A mei eia, giai mi praxit. E in bicocca ti praxit? In bicocca, po mei est normali in bicocca, no c'è alternativa. Anda beni, anda beni. A sa bicocca, Aici siat. 'Olit nai quindi modulari ca tui pigas unu capu, unu capotu in custu casu, e cun issu pois scerai tres, cuatru, cincu, dexi set modulari, cioè su is collus, su collu, su collu, ti ddu zerrias? Ita est su collu? Professori, su collettu. Ah, su collettu. Su collettu. E no ddas in mente t'aciapu a scolletadura. È vero, successo. È giustu. Quindi su collettu e deu apu scerau de fai puru is polsinus intercambiabilis, poita cambiendi custa partis de su de su capotu, poi No, nc'est calincuna immagini puru. De sa regia, Marco, Mari, mandaisì calincuna fotografia, essu, ma chini est, nostra amiga tua chi s'at mandau unu romanzu? Ddu sciu cu Patrizia est, ok. Duncas, lassami ligi custu romanzu, saludi, seu Patrizia, Patrizia chini, dda connoscis? Credu chi eia, depit essi de Roma. E seu sighendi custu trend nou, pibiri. Is creatzionis suas ddas agatu rafinadas e simplis, pinnigant a pari traditzioni sarda e moda, E at creau difatis custu, cumenti a nai, cust'unioni aici bella e particolari. I bistiris funt semplicis ma arricus, cun merletti no ddu sciu in sardu, butonis chi benint a essi prendas, cussu giai. Complimentus a Claudia po sa creatividadi, dònnia femina depiat tenni unu bistiri de tui. Poi no dd'apu ligiu totu, acabau fiat. Mi dd'ant giai. E parit ca est. E custu un'atru, unu saludu mannu a totus, a sa truma stravanada de Corrias de Fogu, bàsidus a Paolo Carboni, Mari Garau, a su condutori, a Camisa 'e Cantanti, s'amigu miu Ivan Murgia, Giusi, brava, Camisa 'e Cantanti, giustu. Giustu. Ti fatzu sciri cantu a fai sa colletzioni de custa camisa, pentza tui. Ah no Claudia? Eh, dd'apu nau, Poi no dda ddu in sa depu fai. televisioni funt Dd'apu afarius nau, ddu tuus. depu fai. Funt afarius tuus. Marco de sa regia, mandami bistiris, fotografias, ca cioè, sa moda est bellu a ndi Nc'est chistionai, ma propriu su tocat a video dda de Oh! de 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 capotu s'omini. modulari. Custu est s'omini. Giai ti depu criticai Claudia, eh? S'omini mi Eh, nd'as dai. trascurau unu pagu, eh? È propriu aici, Ti sì. nci ses ghetada sa femina e at fatu beni. Certo. S'omini però, Circa de, circa de recuperai. Ddu torraus a pigai, immoi Custu est bellu. Oraria non ndi portat custu, est totu nieddu. Custu tenit sceti su bottoni Su bottoni, est bottoni mannu però eh. Gioiello, prenda, prenda. Prenda in sardu. Sa, infati, sa prenda. Est totu aprendau Est si una narat. linea propriu. Pulia, cumenti praxit a mei, no c'est, no est meda carrigu. Chentza de ghirigoris. Però, però aspetta, e poita custu custu capotu pois aplicai in su collu, in is polsinus, nci funt totu is petzus modularis E ca custa tui cosa mi interessat. aplicas, poita ita sucedit, ca tui pois essiri, cioè, Ddu ddu podis pois usai aprendai. in prus, in situatzionis diversas, poita chi tui dd'aciungis elementus chi ddu caraterizant in forma prus eleganti, ddu pois utilizai in un'antra, cioè pass, cambias Cioè su registru propriu e ddu usas. bistiri a in 3D, in 3D, Declinau. ddu podis cambiai, arricai, tirai, afrorigiai, aprendai. Esatto, propriu Bellu, aici. custu 'olit nai modulari, aciungi Custu a 'olit nai tirai, aciungi a modulari tirai. e in in cali modu ridusit s'impatu ambientali, Eh, poita cussu puru, ddu bisi s'etica? Torraus a cuddu Poita contu. ita ita sucedit ca intanti in is ùrtimus cuindixi annus sa produtzioni de de arroba est raddopiada. Ah. Contemporaneamenti però E custu 'olit nai incuinamentu. 'Olit nai incuinamentu, poita poi ci funt de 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 is ecedenzas ca benint cenerizadas, benint abruxadas, Fumu in s'ambienti. produseus anidride carbonica e Lassa femina. cant'atru. Custu ita colori est? Custu Cammellu. est, si, unu colori, eia, unu colori cammellu. Bellu. Caramellu prus che atru. Caramello, caramello. Eh, velludu Custu est su sempri. marchiu de tui, pibiri chentza acentu, pibiri, a sa continentali. Eh, Ti ddu strupiant, no? Totus, innoi in Sardegna no, foras totus, depu precisai. Bellu custu cammellu. Ddu bisi torraus a Cleopatra, a s'Egitto. Custus sì, ant essi propriu. Segundu me a livellu inconsciu t'at inspirau unu pagheddu. Siguramenti, est una de is Andada ddui ses, Egitto? No, non ancora. Ah beh, gei ses acanta, Però duxentus seus, chilometrus. podeus fai E quindi Bellu. fiu nendi, cioè, in in su su sa produtzioni de de arroba est raddopiada, s'utilizzu chi nosu fadeus de de custa arroba in media, cioè, est cabada de su trintasesi Bellu po centu. custu. Eccu, custu est su capotu modulari. Su Tipicu. capotu est sceti unu, e Custu est custu sempri su propriu e ddi cambiaus cambias custus accessorius. Ddi cambiu is accessorius donendiddi puru forma leggermenti diversas, poita Ah. E e quindi bisi cumenti cambiat arregistru, tui ddu Eh, podis cambiat a meriri meda. parit parint un'atru capotu, in realtà est sempri su propriu. Est sempri su propriu. Quindi ita sucedit, ca anziché comprai cincu o sesi Giustu, capotus, giustu. tui compras sceti unu capotu, quindi riducis sa S'impatu proportzioni puru. de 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 in scala de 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 sesi Cioè a custu est unu sempri de su propriu e parit un'atru. Est su propriu identicu capotu. Bellu. Tra l'altro si si tradusit anche in una questioni de praticidadi, poita, poita tui chi partis in valigia no ti portas Eh, e ti logu de srebit, ndi ponni cincu. ndi ponis unu, custu, tui pensa ca custus Bellu. colletus, in particolari custu est fatu, funt totu de brocau. Eh, brocau cussu. Eia, tui, cioè, si piegant, torrant a su spaziu de nudda, de unu telefunu, de, cioè, Custu ita est torrant a velludu? nudda. No, ita No, est? custu est brocau, Brocau. beige e oro, totu brocau. Custu no, Bellu. custu est unu tessutu modernu ca no no c'intrat Ita cun si sa narat nostra custu? traditzioni, custu est unu unu rasu unu pagheddu struturau. Custu est su colori chi mi praxit meda, custu porpora Arrubiu, cardinalizio. est Propriu su cabori de de richiamat a sa nobil sa nobiltadi, Eh, de animu insomma. sceti, insomma, Berus? po mei, poi po is atrus bisongiat Vabbè, po arrangiai. mei puru. Bisongiat arrangiai. E Oh, quindi parit custu un'atru est su bistiri. E custu est su spiritu, E cioè cumenti comprai, consumai prus pagu, comprai prus pagu, Bellu. incuinai prus Brava, pagu. brava. Però tenni declinatzionis Ma ita portant diversas. butoneddus? E totu, allora, totu su sistema de fissaggiu de custus collus e de is polsinus funt studiaus cun d'una tecnica de funt butoneddus Piticheddus piticheddus. microscopicus Mancu si bint. No si bint poita ingui no nc'est una custu est unu cumpletu de donna, de Custu funt femina. cratzonis. Cratzoni e giaca. Cratzoni e giaca. De? Ita, brocau sempri? No, custu est velludu. Custu est velludu. Struturau. Oh, cumenti si siat nieddu e oro Eh, non si eh, bincit, eh, oi puru nieddu ddu e portu, oro, ma tui puru ses nieddu e oro. Poita est propriu, mi praxit, deu Non si infati bincit, no ddu bincis e bastat. No. Est sa firma mia unu pagheddu, Nieddu e oro, su logu berus. puru est nieddu e oro. Giustu, giustu. Eh ma torra a nai, no ddu bincis, est propriu Poita s'oru richiamat. Funtzionat, funtzionat beni, funtzionat beni. Mi praxit meda, funtzionat beni e e s'oru richiamat sa nostra traditzioni, su cabori de sa spiga, quindi sa Giustu. simbulu de prosperidadi, de cioè cumenti unu bonu auguriu, assolutamente, Sì, giustu, sa luxi, su sobi, nosu in Sardegna Teneus... Atra cosa non nci at essi, cioè, ma po soli... Ma teneus unu bellu... Po cussu e tanti, ma custa est sfilada diaderus o est fotografia? No, sa fotografia est unu set fotograficu. Fotograficu. Marco, girasi un'atra fotografia, tocca, custu gei ddu biu. Mandasindi un'atra. Là, intervistendi, cun chini ses chistionendi? Custa est sa sa diri de sa premiatzioni a Sanremo. Sanremo ita? Apu tentu, allora, intantis sa su marchiu dd'apu propriu presen sa presentazioni uficiali est stetia a Sanremo. Ma poita? Su tapetu blu del del teatro Ariston. Ma poita custu? Su premiu est stetiu po cumenti stilista emergente in particolari Ah, t'ant premiau innoi, Sì, sì, apu ritirau unu premiu, di ingui ddu giai ritirau, e su premiu est po cumenti stilista emergenti, ma in particolari, a parti po sa linea e s'estetica, po totu su chi nc'est a pabas, su traballu, su spessori, s'aspetu culturali, s'etica e candu apu tentu sa cunferma de su de su fatu ca est unu linguaggiu universali, de s'aspetu propriu cosmopolita, poita candu deu seu andada foras, a Sanremo, a Praga, e passau su messaggiu a totus, prima chi deu chistione chistionassi o spiega cumenti si narat spiegare? Spiegai. Spiegassi spiegassi calincuna naressi calincuna cosa in propositu. Dai, chini est custa picioca? Custa est Tui ses setzia, la custa est strantaxa. caporedatrice, custa est s'atra intervista, la Custu puru caporedatrice nieddu e oro, berus? Caporedatrice di Rete Brescia, Lara Rete Laino, Brescia. e apu m'at tzerriau po un'intervista e at indossau, at bistiu unu unu, custu est su bistiri chi apu portau a Sanremo, dd'at indossau sa Federica Malus ca est sa modella. Torra a nai, nieddu, oro, no ddu bincis. Accoppiata vincente ddi narat cuddu. Est bellu, berus? Si, tropu. Est una firma. Custu est costuminu de mari però. Est sempri nieddu e oro però Apu fatu una linea de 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 costumis de de mari, de de piscina. Ah Cussu puru as fatu? Nd'as fatu de cosa Però nd'apu fatu pagu poita una cosa custa est propriu noa, dd'apu fata de recenti. Stati Uniti d'America, ita fiat in is Stadus Unius? Federica, si, mi dd'at portau inguni. Saludadda sa modella, Federica? Ciao Fede, Mallus. Mallus, saludi tengas. Si, issa est. Gei ndi tenis saludi, dai. E beh, custa est. Ses ammuntonendi premius filla mia. Custu est cussu de prima però, est su premiu chi est su chi sendi prima, sceti unu ndi portu premiu. Eh, ddu bisi linea mare? E custa? E custa apu fatu, custa est una borsa. Bella, bellu custu colori puru mi andat meda. Apu fatu is costumis apu fatu, custu est su pareo, una, nc'est totu una linea ca richiamat Ita colori est custu? Custu est su bidri, est unu bidri 'e oru ca 'olit richiamai propriu su cabori, infati no est E a palas ddu est no est ingui po nudda. Po de badas, richiamat propriu is caboris de sa nostra vegetatzioni Verde oliva, ddi naraus. Eia, eia, eia. Bellu meda. Totu tessutu custu naturali, assolutamente. Funt bellus. Custu est su colori miu, porpora. Ita est costumu de mari. Costumu de mari. Però s'oru est oro aici etotu. No, s'oru innoi est pizzo francese un'antera 'orta, dd'apu imperau. Candu unu non ndi cumprendit nudda. Finza cun s'orbaccia, est unu pizzu biancu. Custu invece verde oliva e oro un'antera 'orta. Bellu. Bellu, custu colori m'andat meda aici etotu, bellu. E Linea est unu mare. richiamu a sa natura, a s'ambienti, a su Ma rispetu carus de funt? s'ambienti. Meda costant. Dipendit, Dipendit, de cantu ses arricu. Considera ca ovviamenti unu costumi no podit costai cumenti unu capotu, però funt totus sartorialis. No, ma deu No non ndi nc'est cumprendu nessuna nudda, no. produtzioni industriali. Mancai unu est interessau, 'olit sciri, ma cantu mi costat? Beh, dipendit, de su capu no De su tenit. portafogliu chi tenis. Anda beni, bellu, mi praxit meda custa linea mari puru. Là? Ecco, Eh, custa est custu est s'atra prus arricu. versioni, custa est cussa chi praxit a tui. Custu mi praxit a mei. E quindi bisi ca ci Cust'ierru funt. bengu deu a sfilai, ci ddu bogaus custu chi non m'est Ci simpaticu. podis contai, dai, E mi totu e pongu deu, duus. mi pongu, prima mi pongu a dieta, Totu e poi mi duus, pongu a dai. sfilai, a sfilai. Totu e duus. E a fatu 'e pari, issu a fatu miu però. Certu, Deu ananti. prima linea, giustamenti. Custu est bellu aici etotu, nieddu e oro, torra a nai, Custu no est ddu prus bincis. arricu. Prus arricu. E in basciu no si ddu fais s'oru, no, ddu lassas aici simpri. Allora, s'oru in basciu segat sa sa silhouette, ddi Ddu naraus, bisi? Oh, ok? candu unu non ndi cumprendit Quindi, nudda. chi tui poi ddu segnas meda, segas sa Cumenti nau figura. sbagliu. Segas sa figura, quindi fais Ddu bisi? parri prus bascia sa persona ca Ah, invece custu slanciat. E custu slanciat poita est longu e sa figura abarrat Ti pulia. ddu immaginas is truccus chi scit unu stilista? Depis studiai. E non si ndi scoviant a nosu, est cussu. Innoi aundi ses, deu non nci biu. Custa est sa, prima s'at iscritu Marcella e custa est sa serata, sa serata De ita? A Porto Gratzias a Marco chi mi dd'at postu mannu. Deus ti ddu paghet e ti ddu torret in saludi totu su chi disigias. Custa est sa serata a Portoscuso, pagu dì fait, per Miss Italia Sardegna, si, una, fortzis una dexi dì fait. Totu modellas tuas? No no, custas funt is finalistas regionalis de Miss Italia Sardegna e deu ddas apu bistias, fiant otu, cioè in teoria fiant noi, una no est stetia beni e quindi dd'apu bistiu otu. Bellu. Funt is Totu creatzionis tuas. Totu miu. E custu hot pants? Custu est sa camisa in in seda e totu sa totu su pitzu Bellu, pentza tui. Est unu pagheddu annus sessanta custu, o no? No, richiamat propriu sa traditzioni nostra sarda de su pitzu, quindi meda prima Ascurta, deu cratzoneddus aici non nd'apu mai biu in sa traditzioni nostra. E beh, e nc'est ingui, ingui custu est Cioè, asuta de sa gunnedda, fortzis. Custu est s'incrociu tra, s'incontru tra. Ah, custa est sa, sa parti moderna. Traditzioni e, e modernidadi. Ah, custa est sa parti moderna. Sa parti de pitzus e traditzioni, asuta. Su pitzu est traditzioni ingui. Eh, ma de pitzus puru che est a manigas longas. Beh, sì, sa camisa est unu, unu elementu tipicamenti sardu, ddu agataus in s'abitu traditzionali, quindi sa camisa assolutamenti. Essu, custu est sexy. Custu est propriu un'abitu da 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 gala. Custu deu non mi ddu potzu ponni però. Custu ti stait u' pagheddu puru strintu. Mi stringit unu pagheddu. Custu tenit su pitzu, innoi non si bidi beni Ma custu candu ti ddu ponis? Cioè po annu nou, candu andas a fai. Bireus candu Mancai no ddu pongu deu custu, però. Eh, tui po nai, so, candu t'arrechedit ti ddu ponis. Custus funt dus capoteddus chi eus fatu po fillus mius, ah, prima addirittura po pipius puru. De depositai su marchiu, funt is unicus chi apu fatu po pipius, po fillus mius. Maschiteddu e feminedda. Eia, funt quindi velludu e pitzu totu e dus e poi portant su botoni, sa prenda. Deu sciu ca funt bellus, a mei mi praxint. Bellus. Gira Marco, mandami un'atra fotografia. Ah, custu est su costuminu de prima. Custu chi festus nendi, verde, birdi, olia. Cioè, est bellu meda custu colore. Sa borsa ca richiamat sa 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 palla. Sa palla, sa palla, giustu. Bellu meda custu colori. Bellu. E custu puru, sempri brocau. E custu est, ormai ses espertu. Eh, ma potzu andai deu a ti fai promotzioni. Sa linea centrali cun sa cinta brocau viola, viola e oro. Bellu, su coloreddu miu. E poi sempri su nieddu, velludu nieddu, ca est propriu sa mia. Eh, propriu, sa firma tua est cussu. Su tessutu de Nieddu, oro. Sa firma tua. Duncas, manda calincun'atra fotografia, non totu totu, Claudia, poita funt medas, però ddu scius ita feus? Tantu abbiamo, questo per esempio è un altro abito da sera, da, che ha sempre il velluto. Eh, ma in sardu mi ddu depis nai. Scusami, e certo. Nci fui io s'italianu. Nci fui io. Eh. S'abitu de sera, de velludu e oro, insomma. Mm -hmm. Fai una cosa, dona s'indirizzu cosa tua de Instagram. Eh, Instagram. Semplicementi su cognomi precediu de, cumenti si zerriant in sardu i duas linietas No, bassas? su cognomi in sardu cumenti est, ddu scisi? Sangunau in sardu. Ah, sangunau. Su sangunau, Pibiri. Pibiri. T'agataus Instagram, no, no fait a biri totu, iat essi bellu però. Ci funt prima de, de, de scriri Pibiri duas linietas bascias. Pibiri e atra duas linietas bascias. E ingunis agataus is fotografias, eventus, promotzioni, totu cantu. Is fotografias, sì, is eventus, no seu, no seu meda. Social, no ses social. Là, custa est sa paginedda tua, Pibiri in Sanremo, ma ti praxit custu Sanremo? Poi puru, immoi apu biu nc'est Maria Monsè, issa di. Chini est custa in mesu? Su capotu chi tenit issa est est unu modulari, ingui ddu bireus in sa versioni cun su broccau viola, porpora, e poi nc'est un'altra versioni puru. Bellu, bellu. Custa est sa paginedda tua cun totu is fotografias, tui intervistendi. Deu, poita mi ndi seu ocupendi deu, interamenti deu, quindi ancora est. Marco, mandami s'eventu, toca, nd'aprofitaus chi eus fatu, si seus frimaus pagu pagu, de Cuncambias, depeus chistionai, dd'agatas sa locandina? Comente si siat, Cuncambias est su festival milla innoi, bella bella, su festival de Santu Sparau chi est lompiu a sa de bintidus editzionis e tanti est nudda, de su trinta de argiolas a su dus de austu in su bixinau de Santu 'Anni, unas cantu dis de festa, festival, is ospitis funt centucincuantamilla, no fait a si ddus ligi totus, Carlo Spiga, Benito Urgu, Filippo Martinez, Igor Lampis, Cascia, Ado Sanna, Pierpaolo Vacca, Arrogala, Anna Cristina, cioè, tanti tropu, non fait. A ddus ligi totus, baxei ddoi, ca est bellu, bixinau de Santu Santu 'Anni, Santu Sparau, de su trinta de argiolas, de oi, fintzas a su dus. Eh, certu ca custa però est s'urtima puntada, eh. Eh. Eia. Abiu, a su mancu. Chistionendu in sadru puru. Certu, a essi andada in custa trasmissioni depiat chistionai in sadru per fortza. Certu, certu, certu. Eh ma est bisi, est una cosa bella chi in sardu unu chistionat. Dd'apu nau a ch'esti? Scica no mi dd'arregodu. De Burcei fut cussa de sa puntada s'atra 'orta. E custa de innui est? E gei no at essi issa bruceresa. Aspetta ca mi ddu xicu. Mancai as sballiau. Tu ca ddus cannoscis? Abeta abeta ca mi dda xicu. Bieus chi dd'agataus. Chi no si ddu feus nai a issus. Tantis Ivixeddu ddi pedit totu, eh. Eh, no nc'est scritu innoi de innui est, ddu scis. Allora, in generale, sarda. Est sarda, est sarda, càstia bisi. Est sarda est, e ascurta, sa cosa importanti. Est sarda, moi Sarda della Sardegna. Eh, moi s'acabaus de biri sa puntada, poita deu cun custa basca podit essi chi sia mesu fundia, sciollocada, ma apu depiu acapiai is pigus ca no nci dda fatzu mancu a ddus tenni, podit essi chi mi sia cunfundia cun sa bidda o chi apu ascurtau mali. Moi Dd'acabaus, siguramenti Ivu si si ddu torrat a pediri e ddu torraus a intendi de cali 'idda est. Deu speru po issa chi innui bivat siat prus friscu de innoi, eh, ca est fendi propriu basca. Speraus chi sa sa traversia cumenti fui nendi po giogu, corrias de acua frisca. A settembre. Eh, dai, tando si saludaus, Ivixeddu e Claudia Pibiri, gràtzias, custa est s'ùrtima puntada e mancai si bieus s'annu chi 'enit chi Deus bollit, berus? Certu. Dai, acabaus de ascurtai immoi. Sa bidda prus o mancu duas ndi tenis, a ca ses nascia, Sant'Andria 'e Frius, giustu? Giustu. M'arregodu beni, e s'atra Dolianova, cali est sa prus frisca? Beh, chi sighis su nomini. Su nomini 'e Frius. Brava, bella battuta, m'est praxia custa. Mo dda nau deu puru e nau chi est sa mia. Dda copias, va bene. Depeus torrai gratzias nosu a tui Antonella, a s'ospiti chi as tentu, Luxia Chiu. Ddu connosciast custu sangunau? Chiu. No ddu connosciu. Mancu deu, mai intendiu. Oh, giai ca ci seu, nd'aprofitu, custa est s'urtima puntada, craru, t'est tocau custu onori puru. Bellissimu. Sa de binti, sa segundu stagioni, dda serraus oi, poi chi totu andat beni si torraus a biri ocannu chi 'enit, però nd'aprofitu de torrai gratzias a totus, poita sa cosa bessit bella candu agatas una scuadra bella, chi traballat beni, cun professionalidadi, amigantzia e spassiu puru. Duncas, m'est doveri e prexeri a torrai gràtzias a sa redatzioni, a sa regia, a s'amministratzioni, a Tore Cubeddu, Paolo Carboni, Nicola Di Mille, Mauro Pes, Marco Follese, in regia oi, Giulio Giambalvo, Lucrezia Degortes, Maria Elena Garau, Elisabetta Bolasco, Antonella dd'apu giai nau, Daniele Arca, Daniele Arca chi at fatu is clipis de regia, totu is ospitis de Antonella, totu is ospitis mius, funt binti, non fait a ddus arremonai a totus, però gràtzias, chi est bessia una cosa bellixedda e gràtzias a s'agiudu de issus chi ant traballau beni. Narami un'atra cosa. Aprofitu deu puru po nai gràtzias poita oi seu intrada in innoi e apu biu diaderus su clima e sa professionalidadi de totus, oltre a sa tua ca dda connosciu giai. Brava, saludus a Mario Flore. Gratzias Mario, custu est propriu fideli. Spetadori coerenti fideli. Narami, bolemu chistionai de s'otigu, teneus dus minuteddus scarsus, ci dda fais custa cosa de s'otigu? Andaus velocis velocis. Seu imperendi s'otigu, tra l'altro nosu teneus in Sardegna sa prima agiudamiri su cheretta cumenti si narat? Suergiu est sa mata. Su primu suergiu, Matas de suergiu. Terrenu ca coltivat su suergiu a su su primu a su mundu at ai otentu sa certificatzioni de gestione forestale sostenibile. Ah, no ddu sciemu. Oi nai, seus is primus a su mundu. Totu est bellu a sciri. In sa zona de Tempio Pausania e si tratat ita est unu riconoscimentu chi garantiscit su rispetu de standard altissimus de tipu ita c'intrat cun tui ambientali totu custa bella cosa? No Eh, ma teneus pressi, Claudia, depis scoitzai. E quindi po nai ca utilizzu imperu s'otigu propriu poita intrat in su discorsu de. de etica de respetu ambientali. Cumenti ddu imperas custu otigu? Po fai partis de bistiris, apu fatu colletus, seu fendi propriu decoratzionis. Mandat meda s'otigu. Est bellissimu. Innoi in is brutzus. Puru ingui e puru struturas, cioè semirrigidas chi si aplicant a su bistiru. Sempri modulari cussu puru, tiras, ponis, aciungis. Podis tirai e ponni, certu. Bellu, cumenti t'est benia custa idea de s'otigu? Beh, sempri po s'atentzioni chi portu po s'ambienti, po sa terra e poi s'otigu, sa lavoratzioni de s'otigu est parti de parti de sa nostra cultura e mi praxit s'idea de dda portai a foras de su contestu agricolu e dda portai in is passarellas po ddi 'onai unu valori ancora diversu. Castia, unu minutu ti 'ongu, is apuntamentus, no, is apuntamentus, ita depis fai custas cidas, mesis, custas diis, cras aundi ses? In tournée, a Sanremo. Deu tengu custa cosa de che no no anticipu is apuntamentus, seu unu pagheddu scaramantica, comunque. Mi parit ca po promotzioni no ses forti meda. Depu studiai, comunque in collaboratzioni cun Venus Dea, in sa persona de Maurizio Ciaccio, ap'essi a breve a. E no pisti meda meda in sa mesa. A breve a Tortolì cun un'atra cun un'atra sfilata. S'atra dd'apu fata sempri cun issu a Pula de pagu e quindi su prossimu apuntamentu est a Tortolì. Claudia Pibiri, gràtzias, sighi diaici ca ses andendi beni. Gratzie Ivo, gratzie a tui e a sa redatzioni de RTS, est stetiu un'onori, unu prexeri. Spassiada ti ses? Mi seu spassiada puru, timiu, poita giustu, depis timi, giustu. Cun totu is atrus si bieus no sa cida chi intrat, ma chi totu andat beni, ocannu chi 'enit a si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu.